Tub ub tub loj. Ib yam li uas nim no ib yam kuv piav kiag kuv no kuv yeej ntsib dua lawm. Mas ib yam li yuav mus ua laj ua luam thiab uas nim no nws yuav mus raug kev txhaum ua luam dab tsi mas txawm txhaum hlob txhaum yau los nws yooj yim hais lus tseem daws tau. Hu ua txhaum yeeb mas luaj nkaus lub noob mag kiag xwb mas yeej ntshai xwb, yeej ntshai xwb. Mas yog tias tseem mus ua cov luam no thiab mas yog tias piv yus li yus muaj cov nyuag qaib uas qaib me me ib nyuag tab tom zoo hu plig mas mus saib mas cas twb paub xwb, zaum mus yuav tsis los yeej paub xwb, zaum mus yuav tau los thiab yuav tau kev lug yeej paub xwb. Nws muaj nws cov chaw tshwm no, muaj nws cov chaw tshwm no. Yog mus tsis los mas nws yeej ua no na. Tus no mas yus na, yus mus kev deb yog yus muaj chaw lawm tsis los mas nws tshwm li no. Ho yog hais tias yus mus ho muaj chaw raug plaub ho yus yuav hu ntuj ua li mas nws ua no na, nws ua no na, nws ua kiag no mas hu ntuj. Ho yog tias nim no ib yam li uas peb tseem ua ntxwg nyoog peb tseem muaj dab muaj qhua peb yuav ua neeb ua yaig vaj tsev, vaj tsev muaj cua mas ua li no. Ho nws ho dhau zog li no lawm thiab lauj no mas tej zaum dhau, tej zaum mas yus muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav yuav tau mus nrog, nyob peb cov pej xeem nyob tsev no yuav tau mus pom mob pom tuag, yuav tau mus nrog kwv qauv mas nws ua li no. Yog muaj qhov no mas, koj qhia rau ntawm koj kom pom kev, muaj qhov no mas dhau lawm los, ua li no mas dhau. Ho yog nim no tej zaum yog ua li tus tus ua li no xwb lauj no mas nws tsis muaj dab tsi. Ho yog yus mus ua laj ua luam yus mus kev deb zog ho nim no nws kuj sib txig zog no ho nrug nrug ho tus no, nws muaj tus yees no ntag, ob tug no nrug nrug no mas tau kev lug no sib ntshai kiag. Li cas no? Nws ua li no, nws ua li no thiab ob tug me ob sab, nws nrug nrug li no mas tso kev lug tsis muaj chaw cas. Ua laj ua luam tau kev thiab. Ho yog tseeb tseeb yog ua luam yeeb mas lawv cov mus raug lawm tsis los ces yog lawv tsis saib li, saib yeej paub li. Tus tau qaib no mas twb tsis yuav muaj xwm na, es koj yuav muab tus qaib no hlawv ib tswm xyab mus ncwm nraum zoov coj los ua na, koj lam tua noj khoob khoob xwb los kuj ho tshwm lawm. Yeej yuav tshwm tus tau qaib xwb, muaj plaub yeej yuav tshwm xwb. Tus tau qaib no loj sib ceev koov. Muaj plaub muaj ntug koj yuav mus hais rau hauv xav, hais mus rau hauv heej a. Ua cas mas yog tias mus txog lawv txoj cai, tus no thiab yus mus hais plaub ua ke txoj cai yuav sib txig mas txawm ob txhais tsis kav mas yog saib tus laus xwb, ob txhais nws kuj tso no xwb. Ho yog mus txog ho yog luag tus ho yog ua no ho yus tus qis zog no mas mus thov txoj cai xwb, yus yeej tsis yeej, hais cas yus tsis yeej li, yeej thov txoj cai ua tus swb, luag qhuav tag mas ua tus swb. Yog yus tus qis ua no, ho luag tus ua no mas hais tsis hais, hais plaub mas luag yeej yus yeej swb, mas yuav cia mus thov. Yus mus txog luag nom hauv luag xa txoj cai tag no tseem npaim tag nrho luag tias ib yam li txoj cai ib yam, mas nws sib txig no xwb. Yeej los kuj tsis yeej, swb los kuj tsis swb, yus mas swb kuj tsis swb, yeej kuj tsis yeej, mas nws sib txig no xwb. Tus no kuj voov sib txig, ob tug me no kuj voov sib txig no xwb. Hais plaub mas yog no mas paub xwb. Tus tau qaib no ceev koov lawm, yog yuav mus hais plaub rau xav mus txog heej mas tus tau qaib no ceev koov dua. Cov nyuag me nyuam laus uas tab tom zoo kub plig nyob nyob xwb, paub meej tias yog tus nkauj tus laus xwb. Paub nkauj paub laus xwb. Ceev koov lawm koj twb tsis raug ib qho hauj lwm tsis kav mas lam tua noj khoob xwb koj ho muaj chaw tshwm. Ua li ne. Ua nuv ib qho thiab ib yam li yog tias yus muaj ib qho khoom dab tsi poob tias yus saib yus ho nrhiav puas tau los li cas ne yawm? Qhov no mas kuv twb kawm tsis txog mas tsis tau paub. Ua li yog, yog saib yog yuav zoo mas tus no kuj veev, peb tug no kuj sib txig, ho txhais xis no kuj peb tug no kuj veev sib txig li no thiab mas. Mus txog mas yus txawm mus hais los yeej yus kuj tsis yeej, swb yus kuj tsis swb. Lawv yuav kom swb lawv kuj tsis swb, kom yeej lawv kuj tsis yeej. Nws ib yam xwb. Txawm hu los sawv daws xaj tav los hais tib lo lus ib yam xwb. Tus taw qaib no los sib ceeb koom lawm, tseeb hais plaub ntug mas qhov twg kuj tsis yeej tus taw qaib no. Li ko hnub qhov thiab, ib yam li yog tias hauv yus vaj tse tej puas tshwm mob kev mob kev nkeeg tej ne, puas tshwm rau hauv ko thiab yawg? Tau, kuv qhia tau. Hauv vaj tse lub yog tias tus laus lub no mas tsis ua hu plig na, tsis ua lam ua dab tsi na. Koj cia li hais tias qhis nqaij ntes tus qaib tua peb noj, yus tsev neeg. Sab poj niam lawm yog tias ib tug plig tsis puab cev mas nws tshwm ua no lawm, txhais xis lawm, txhais taw xis lawm, tshwm ua li no lawm. Ho txhais taw xis no tsis tshwm, ho txhais taw laug no, nws ho, tus no nws tshwm ua no na, txhais taw laug tshwm no yog tus laus na, nws tshwm ua no mas. Yus sab txiv neej mas ua cas muaj ib tug Hmoob mas plig tsis puab cev li. Ua li no, khab khab tiag, sawv daws khab khab ib yam, tsis raug khaub thuas dab tsi mas yus tsev neeg muaj ib tug plig tsis puab cev. Yog sab txiv neej mas yog no, no nws muaj chaw tshwm li. Koj paub kawm tag no paub lawm, koj txhawj tus, cas nyob li tsev neeg muaj ib tug plig tsis sij tsis puab cev, koj tsis paub yog tus twg. Tab mas ntes ntes hnub puav los tsheej hli ob hlis mas ho nim no muaj vib xib kom luag txiv neeb tuaj seev tag nrho, tseem ua ntxwg nyuag peb, peb tseem siv kev cai ntxwg nyuag ne. Tus no ntaus kuam tag no tias, koj yuav kom saib tus ub tus no tab sis mas cov no tsis tsiv yaig, tus no mas tsiv yaig, tus no mas plig tsis puab cev. Yog no ne. Ua li yom. Koj taw qaib nws ceev koom ib qho li. Ho koj qhia rau kuv me nyuam thiab yawm, ib yam li tias hu plig tej ne, koj taw qaib yog li cas thiaj zoo? Hu plig mas nws ua no lawm. Nws ob tug no puav leej los, los chaw nplho li no los mas zoo ntag. Ob tug sab nraud, tus sab no kuj yog tus nraud no, tus sab txhiv no kuj yog tus nraud no. Nws los li no mas zoo los. Ob tug ntev no tuaj saum no thiab zoo lawm, puav leej zoo plig los ne. Ua ib ntxais li ko no, ua ib ntxais li no mas nws ua li no, nws ua li no mas los los. Ua no mas los, tsis ntshai tau. Thiab ob txhais taw ua li, koj saib ob tug nplaig qaib no ho, nws yeej sab uas rov nruab nrov no nws nkhaus nws rawv rov los tau xwb. Yeej tau xwb. Nws tsis yog zaum twg zoo ib yam, tsis yog zaum twg phem ib yam. Ib yam li koj 10 zaus no mas muaj xya zaus thiaj leej, muaj peb zaus mas tsis leej. Li ko ib yam li saib ko taw qaib hu plig txij nkawm ne yawm. Hu plig txij nkawm los? Hu plig txij nkawm ib yam li hu plig peb tag kis na. Hu plig txij nkawm nws kuj yog ua li kuv hais no. Hu plig txij nkawm ces nws kuj yog, nws ua li no. Nws kuj yog ua li no, ob tug ob sab nws ua no, nws yuav los lawm. Kuj yog li ko. Los lawm. Ho yog yuav mus kev deb sai, yog ob tug taw qaib no ho ntos ntos no yus saib no yeej tsis nrug hlo sai, yuav yog mus kev ze mus kev deb mas yus tsis tshua zoo mus thiab. Kuv mas tej zaum sib muaj ntsis tsis yeej txeem los mas yus pheej tsis tshua kam thiab tsis tshua ros kev mus thiab. Ho yog mus kev deb ho ob tug muaj ntsis nrug rawv no ho mus dab tsi los ob tug no nrug rawv no pom kev luag tsis ntshai, tuaj ib mus tuaj ib los, nws tsis muaj li cas ne. Mus hauj lwm tej kuj raws ib yam siab xav, raws ib yam siab xav, tsis muaj chaw txhawj. Koj txawm mus deb mus ze los nws tso kev lug, mus los nws kuj khaj, nws tsis muaj lus dab tsi. Ua li yom, kuj tsaug koj thiab, kuj thov tag rov qab thov dua ib yam li yus yuav mus yuav muab tus qaib ko ncwm, yus yuav ncwm li cas yawm? Tus qaib no ncwm los yuav hais li cas thiaj yog qhov yog na? Koj txiv no nws kuj paub lawm ne. Tab sis mas zoo thiab pem hais tias yog kuv yog niam yog txiv. Ua li koj yawg koj qhia kuv mas. Yog tus me nyuam laus yog koj yuav mus kev deb thiab ib yam li lawv cov ua luam yeeb lauj, mus raug plaub no mas. Koj yuav xaiv hnub nyoog mus na, xaiv hnub nyoog mus na, mus kwv tij neej tsa koj kuj yuav xaiv hnub nyoog na, mus ua luam koj kuj yuav xaiv hnub nyoog. Mas yog tias hauj lwm kab mob kev tuag kab tshoob kev kos mas ham raws sij zeem raws hnub mas tsis pom qab xaiv. Kav nyeem tuaj li peb tuaj no thiab, yuav mus ua luam yeeb ne, koj yuav mus xyuas kwv tij neej tsa deb mas koj yuav mus rau hnub zoo xwb. Mus rau hnub zoo mas luag tej twb mus khuam tom tej na, tab sis yus tsis khuam, mus txog yus yeej tsis khuam li. Ho mus rau hnub phem mas luag mus dhau plaws lawm, ua ntej ua qab luag dhau plaws tab mus txog mas pheej muaj ib qhov khuam yus mas tseem yuav theem thiab na, tseem yuav tham lus. Mus tsum hnub zoo mas koj yuav mus 10 zaus kuj zoo, koj mus tsum hnub phem mas koj xav tias hnub no tsis zoo hnub nyoog mus kev na, lam mus, lam mus nws kuj yog lam mus xwb. Txog ua cas nws pheej muaj ib qhov tuav theem, tuav theem rau yus, tab kaum rau yus taug kev hais los mus txog chaw nyob. Pheej muaj ib qho liv zos tuav theem yus me ntsis, yuav tham lus ua li. Nws muaj nws cov kev li. Koj qhia qhov mus yuav ncwm tus qaib nraum zoov, yuav ncwm rau qhov twg thiab yuav hais li cas? Koj qhia ntawd rau kuv thiab seb yawg. Koj tau tus me nyuam qaib ne, tus laus mas nco ntsoov muab tus laus zoo hu plig mas koj tuav rawv no, tuav rawv li no, tua ko taw no mas tus qaib lub taub hau tig li no, lawv kev tswm xyab tawm plaws nraum zoov. Mus, hnub no mas nim no kuv yuav mus txoj kev no, hnub no zoo hnub no zoo nyoog, kuv mus lauj tsis raug plaub raug ntug lauj no mas, tsev tshwm plaws no ho yuav raug plaub raug ntug lauj no mas. Nim no ntuj muag hlob teb muag yau, xwm fab xwm kum los txoov kab, xwm meej xwm kum txoov tuam los zeej. Plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov xob, plaub ceg kaum teb plaub tug txoov zaj laug. Sab vaj los thwv tim looj, vaj los thwv siv kav dej kav av. Kuv yuav mus txoj kev no yuav raug plaub raug ntug, mas tseev kom tshwm plaws hauv tus qaib no ob txhais taw, ho tsis raug plaub raug ntug mus kaj los huv mus kaj los zoo, tseev kom nws tshwm plaws tus qaib no ob txhais taw. Mas mus tsis raug plaub raug ntug, mus kaj los huv mus kaj los zoo, xab tshuaj tsheej xwm tshuaj tom nkauj hnub nraug hli ntuj niam teb txiv, mas pab kuv tshuaj xais tshuaj lus tshuaj plaub tshuaj ntug. Hauv paus lus hais mus na, ces coj tua hauv tau siav saib, yeej paub lawm. Hu hauv tau siav saib tas yus puas rov qab coj mus ncwm? Tsis ncwm, saib paub lawm mas tsis ncwm. Ua li yog ua koj tsaug na yog na.